สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะจากโปรเจกต์ Next Move Freelance ค่ะวันนี้ค่ะเรามีแนะแนวออนไลน์ตรงกับมหาวิทยาลัย LUT แล้วก็ LAB University Applied Sciences ค่ะถ้าใครสนใจที่เรียนต่อประเทศฟินแลนด์ต้องบอกว่าวันนี้ข้อมูลครบแน่นอนค่ะเพราะว่ามีตัวแทนตรงจากมหาวิทยาลัยนะคะมีมิสมีย่าแล้วก็คุณสุรจิตหรือว่าน้องเบสของเรานักเรียนป.โทในโครงการ Next Move Freelance ค่ะเบื้องต้นค่ะเราเป็นความรู้จักกับ Next Move Freelance ก่อนค่ะ Next Move Freelance ค่ะตัวนัตตี้เองค่ะต้องบอกว่าเป็น founder นะคะแน่นอนค่ะนัตตี้เคยเรียนแล้วก็อาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์และปัจจุบันค่ะนัตตี้ก็นั่งอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ด้วยค่ะและทีมงานของเราค่ะหรือออฟฟิศของเรา Next Move Freelance อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแต่ว่าออนไลน์ค่ะสามารถติดต่อได้เกือบ24ชั่วโมงใช่ไหมคะน้องเบสค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะเรายังมีนะคะเรียกว่าตัวแทนนะคะของเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะนั่นก็คือคุณอัจฉราพรนั่นเองค่ะก็สามารถติดต่อเราทุกคนได้เลยนะคะสะดวกติดต่อช่องทางไหนก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะวันนี้ค่ะ Next Move Finland ค่ะมีบริการอย่างไรบ้างค่ะเรามี Study โปรแกรมดังนี้ค่ะวันนี้ปตรีปโทค่ะได้ข้อมูลครบแน่นอนกับตัวแทนของ LUT ค่ะเป็นเรียนเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าใครหลายๆคนมักจะถามว่าที่ฟินแลนด์มีเรียนเป็นภาษาฟินแลนด์หรือภาษาอังกฤษไหม Study โปรแกรมของเราปตรีและปโทค่ะเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษและและนอกเหนือจากนั้นค่ะเรายังมีทุนนะคะมอบให้กับนักเรียนทุกคนด้วยค่ะโดยไม่ต้องแข่งขันกับใครค่ะนอกเหนือจากนั้นค่ะเรายังมีมัธยมปลายและสายอาชีพที่เรียนฟรีเป็นภาคภาษาฟินแลนด์แต่มีค่าเข้าโครงการนะคะเร็วๆนี้ค่ะข่าวดีค่ะใครที่ต้องการอยากจะมาแคมป์ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะนันตี้ดูแลเองค่ะก็จับตาดูได้เลยค่ะผ่าน Facebook ของเราเดี๋ยวจะมีลันช์โปรแกรมออกมาค่ะจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Agenda วันนี้ค่ะเรามีนัตตี้แนะนำไปแล้วเนาะ Next Move Finland คือใครเรามีโปรแกรมอะไรบ้างค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นมหาวิทยาลัย LUT นะคะแล้วก็รับนั่นเองค่ะมิสมิยาที่จะมาให้เคล็ดลับดีๆให้คำแนะนำดีๆและเปิดหลักสูตรค่ะที่เปิดรับสมัครที่มหาวิทยาลัยทั้งสองมหาวิทยาลัยนี้ค่ะนอกเหนือจากนั้นค่ะนักเรียนในโครงการของเราค่ะก็จะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้ดีๆการเรียนที่ประเทศฟินแลนด์และการใช้ชีวิตในช่วงระยะ2-3 เดือนที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะแล้วก็จบท้ายด้วยนะคะสมัครอย่างไรแล้วก็ข้อมูลติดต่อเกี่ยวกับเราแน่นอนและไม่พลาดที่จะมี Q&A แน่นอนค่ะ so now is the turn of Miss Mia representative of LUT University and LAB University of Applied Sciences. She will give a lot of advices and tips and information about LUT and LAB University of Applied Sciences. Please welcome Miss Mia. Thank you. Thank you, Natsi, and I'm very happy to be here. So I come from Finland, as it was stated, and it's very cold at the moment here. But I'm going to show you a couple of pictures, a video of my country where you can see a bit more. We have 4 seasons, actually, so the winter is not for forever. I think that first we could watch a video about what is Finland all about. So Finland is a country of clean water, clean nature, and clean air. It's one of the safest and most stable countries in the world. And we are actually the second least corrupted country in the world. We're located in the very northern part of Europe. And area-wise, we're actually one of the biggest countries in Europe. But when it comes to population, we only have 5.5 million people. Thank you for watching this video, and now I will then dive in a bit deeper.
So, as Natsi said, I'm a representative of LUT and LAB University of Applied Sciences. And let's dive into LUT. Now, just to summarize why Finland, again, the world's happiest country. Finland has been actually chosen already 7 years in a row, and one of the most stable countries in the world, and the second most reliable people also. So Finns are very straightforward and honest. We don't, as you can see in the picture, we have lots of forests in Finland and 180,000 lakes, but we don't really have that much other natural resources. So we are really focused on educating our people and also creating these new innovations, especially focused on green technologies in order to succeed in this world. And one of the results of this focusing has been that it has been claimed even by the World Economic Forum that Finland has the best education system in the world. So this is good information for you since you're interested in education abroad. Now, as I stated, I come from LUT, and at LUT, we're really focused on saving the planet. So clean air, clean water, clean energy are our focus areas, as well as the sustainable renewal of societies and organizations as whole. And we practice what we preach. So at the moment, we're actually 10th in the world when it comes to climate action in the Times High Education Impact Rankings. So again, we're Finns, so we do what we say that we're about to do. All in all, if you look at our accomplishments, we are a top 300 institution, but actually, and also here's the QS, but actually when it comes to the subject rankings, we are even a bit more successful. So for example, our business school is actually in the top 6% of the whole world. Now, LUT in a nutshell. So we have at the moment 7 bachelor's programs in technology available and 1 master's programs in business. It's very certain that we will increase this number in the near future. And we have 35 master's programs in English as well for you to choose. 2 main campuses, one in Lappeenranta, the other in Lahti, and then 2 units, one in Kouvola and one in Mikko. Very international community, so almost 100 nationalities represented at the university, and very international also in the sense that there's a lot of international students. So this semester actually half of the first year students were internationals. All right, so these are the fields of studies that we are focused on. So we are offering education in business and technology, but also communication sciences and social sciences. But this is a new adventure for us. So at the moment, we offer only master's programs in English in these fields of study, but then in the future, we're also going to have bachelor's programs. And this is going to be its own school in the future, and we're aiming to have over 1,000 students in that school. Firstly, I want to also emphasize that even though there's only 1 accreditation here, actually our business school has 3, and usually all of our programs are internationally accredited, despite the field of study. Now, you want to know something about our cities. So Lappeenranta is where I'm personally located. So if you come to study LUT and you end up in Lappeenranta, please do contact me. So I will buy you a cup of coffee or a juice or energy drink, whatever you prefer. But I would love to hear about your experiences and to meet you and greet you also and welcome you to LUT. Now, Lappeenranta is a very small city. So there's, again, big country area-wise, but small population-wise. So 70,000 people, so very small. And approximately every 7th person actually is a student. So the campus itself is located outside of the university center. So it's actually its own kind of its own entity. The students have named it Skinnarilla Free State in a way, because it's really outside of the city center, and the campus area is really like a traditional university campus area. And there's a lot of student housing right next to the university. Okay. Right next to LUT, we have also LAB University of Applied Sciences. So there's actually 2 institutions, so a lot of students in the same area. And all in all, the university community consists of over 10,000 people.
The housing situation is really good, and the student life is very active in the sense that there's actually almost 30 associations that the students can join now. We have excellent sports services, and then also each program has their own guilds that the students can join, and the guilds have their own guild rooms, so these free spaces where the students can hang out, etc. And basically, if you want to do something, it's perfectly doable in Lappeenranta. Lahti is a bit bigger, so 120,000 citizens, 1 hour away from the capital city, Helsinki, which has 5.2 million people. So again, quite small, but then a bit more vivacious and urban in this sense. And Lahti, the housing situation is actually excellent. I will talk about the prices a bit further. But I just want to state here that if you're interested in studying in LUT and in Lahti city, always on the program page, you can see on our website which city this program is located to. Lahti has excellent housing situation. So if you apply for a study place in LUT and you go to Lahti, you will definitely get the housing. So this is like guaranteed at the moment. Student housing, I mean. All right. Very young university campus, so very different from Lappeenranta city. This is actually the newest university city in Finland at the moment, but it's it's growing tremendously. So you can, for example, for comparison, 2022, the May Day celebrations lasted 2 days. Now they lasted 14. And 2022, there was only 1 guild that the students can join, but now there's I think almost three different guilds that they can join. So you can see that it's growing, it's getting more and more active as we go. And Lahti is a very traditional sports city in Finland, and also there's very, very good transportation to everywhere in the country. Okay, before we dive into this, I would actually like to show you our campus. So I'm going to show again a video for you, because I think it's best for you to see for yourselves. So this is from Lappeenranta. So if you fly to Finland, you can actually take the train from the airport to Tikkurila city, and then there's straight train to Lappeenranta. All in all, this trip would take you roughly from the airport, I would say 2 hours and 30 minutes, something like this. And from the train station in Lappeenranta, you can take a bus, and you can see the pink bus here. Actually, it will take you straight to the university if you choose bus number 5. Now, but let's look at the campus, and I can explain a bit. Also, there's only music behind, so this was filmed actually 3 years ago, so we're now a bit bigger. We have 5 cafeterias on Lappeenranta campus that you can choose from. Lunches are roughly 2 to 4 euros. That's our slogan, the land of the curious. This is a student union building, and there you have a shop, but also these guild rooms, for example. So this is a very traditional guild room where the students can hang out, and there's usually free coffees for the members of the guilds. This is library. So of course we have most of our materials are online, but every university has to have a library. You can actually book some free spaces for you and your peers to do group study, for example. I would say that all in all, our facilities are quite modern. They're just recently renovated. This is a room offered by the Labor Union of Engineering Students in Finland, and there's also coffee always available. So like I said, 5 restaurants, and of course a coffee place as well. That's one of our business professors, 𝗟𝗨𝗧 𝗨𝗊𝗪. And like I mentioned, actually almost 30 clubs at the moment that you can join. And you can also do sport. So this is our gym in Lappeenranta, but we have also bigger facilities. It's 30 euros per semester, and you can access all the J.V. Heinemann Center is a proto lab center. So it's for students that would like to build something with their own hands. So the students do an online safety course, and they can access the facilities. LUT is the only university in Finland that is focused on nuclear energy and especially nuclear safety. We have also the biggest water treatment cluster on our campus.
We are at the moment the most trusted institution in Finland, and we receive the most funding from companies. Good to know, all the institutions in Finland are public, but we actually get over half of our funding from companies that we work with. Thank you for your time. Now I want to just dive into a bit deeper. So in addition to our campus cities and LUT itself, we're actually also building this European community with 9 other institutions. So in the future, our students are going to be able to study courses from 10 institutions and then get those credits embedded in their degrees. And this is something that we're really, really happy about as well. Now, as I mentioned, 7 bachelor's programs in technology, 1 in business, and 35 master's programs in English in general. This is also something that if you're interested in sustainability, you can actually do LUT MOOC courses online, and then you can get the credits accepted to your degree after when you get accepted to LUT. So this is a good option if you want to see what the institution is about and what the education is like in a way. Okay, if you want to do an exchange, we actually offer exchange studies with over 200 partners in, I think it's almost in 40 different countries. So this is also very doable, and we encourage you to pursue exchange studies. And we also have LUT Summer School if you would be interested in that. Sorry for that. Now, it's good to know that when it comes to the education and the quality of education, LUT has Finland's 2nd best business school. We also are, when it comes to the Times Education rankings, Finland's 2nd best in physical sciences education and 3rd best in engineering sciences. We were the 2nd best in engineering sciences as well last year, but we dropped a bit, unfortunately. But 3rd best, nevertheless, good quality education. And I think it comes down to the people that actually teach. So this is, for example, one of our most loved professors. If you would like to see what our staff is like, I recommend that you follow us on social media. So Instagram and Facebook are the channels that we use. So LUT. And yeah, I think that all in all, due to the fact that we have such tight campuses and LUT was previously a bit of a rebel and underdog to the university field. But now, actually, during the recent years, we have been developing so tremendously, and we have been achieving a better and better results as we go. So I think that the community is quite tight and warm in general, and it all comes down to the people. So please go check out. Also, YouTube, we have a lot of content there as well. All of the program pages, by the way, explain what the programs are about. I could show you that as we go. Just a second. So if I'll show you quickly, if we go to the main page, so here you can see our slogan, the land of the curious. And sorry, I'm also updating the website sometimes, so therefore let's go here. So if you go to, for example, technology programs, I'm going to show you one program particularly. We have this program, for example, TESS. So this is a program that allows you to study 4 disciplines first during your first year, and then you can focus on one of these later on. So mechanical engineering, electrical engineering, energy technology, and environmental technology. So you can see here the program page, okay? All the basic information is always in the green area. We have now admission open, so rolling admission. I'm going to tell you about that in a second. But there's always, you can see the accreditations here. So 2 things to remember when you're looking good quality education: rankings and accreditations. Those are basically the quality labels that you can look for, okay? You can chat with the students. And then there's always this program video that you can watch on YouTube, where the professors and usual alumni and students explain what the program is all about and what their experiences have been. Okay. I also recommend to subscribe to our newsletter if you're interested in LUT. But now I will show you a bit more. So just a second. So yes, now let's see, what does this cost? As you can see already on the previous page,
That program was 9,500 euros per academic year. We have also double degree programs, which are taught together with the Chinese institution, Hebei University of Technology, and those are 9,000 euros per program. So on the bachelor's level, we have two options available, and you should always look very carefully, is this program a double degree or not? The double degree will mean that you will study completely in Finland, but you will have some studies, the Chinese business and culture, for example, and then also Chinese language studies. And then a lot of your peers in the classes will be Chinese. And then after graduation, you will actually receive 2 certificates, so one from each institution. So this is important to know. It can be a competitive advantage, but also there's some things that you need to keep in mind. For example, the scholarship scheme is not as good as it is in the non-double degree programs. So for example, for other than double degrees, an early bird discount of 2,000 euros is available for the first year. And then for the other years, the student can actually get a 50% scholarship if they conduct the necessary amount of studies. And with necessary, I mean actually the normal amount, so 60 credits per year. So this is quite a substantial scholarship. We don't actually give you scholarships beforehand, but we give you scholarships according to your success in your studies. And good to know also, we're not looking at your grades, we're just making sure that you're actually succeeding while you go. So you're actually conducting the necessary amount. So this is important. Now, therefore, if you have studied in a non-double degree program, usually the students pay only 70,000 euros for the whole bachelor's degree. So good quality education, quite affordable a price, I would say. Now, important thing to remember, if you're interested in bachelor studies, it's very important that you would apply as soon as possible. You can apply with an unfinished degree as long as you graduate before the end of August next year, okay? But there are changes coming in the whole of Finland. So there's a national legislation that is changing, that actually has changed this month. And this is going to change the tuition fees. So most likely there's going to be an increase. So the tuition fees are going to be more expensive. And when it comes to the scholarship system, I have not yet been informed what is the system going to be like in the future. So if you want to come to study to Finland, apply fast, don't wait. It's going to be more affordable for you and than in the future. But we will see what will happen. And on the master's programs, this is very straightforward. So actually, early bird discount of 6,000 euros is available. The same system applies in the bachelor's level. So if you accept the study place and pay the tuition fee in 21 days, then the discount is received. So quite substantial. And then again, similar type of scholarship can be achieved. So if you study the normal amount, 60 credits per year, you will get it. And you don't compete with anyone else. So good to know this as well. Now, usually the student will pay only roughly 14,250 euros for the whole degree. So this is good to know. But also changes are coming for the autumn 26 intake. So again, if you're interested in masters, I would recommend applying as soon as possible. We already have admission open for that as well. All right, so why should you also choose LUT? Actually, we have had now 2 years in a row the most satisfied bachelor students in Finland. This is a research done by the Ministry of Education, and this is not our own data, but an actual graduate survey that has done national. Okay, then some information regarding the housing. I talked about it previously a bit, but good to know. So we have, on the bachelor's level, we have 2 main campus cities, so Lappeenranta and Lahti. And there in Lappeenranta, the housing provider is LOAS, and in Lahti, it's Lahden Talot. And the prices, again, I would say that in general, Finland is an expensive country, but due to the fact that we do not have those natural resources and we have a small population, we have had to put an emphasis on educating our people. And therefore, the government gives a lot of subsidies. So therefore, the student housing is actually quite affordable. So for example, in Lappeenranta, usually the shared room apartments will include heating, electricity, water, internet, and the use of laundry room and sauna. Some apartments are even a bit furnished. And usually the rent is roughly 350 euros.
For Lappeenranta, it's also important to apply from other housing providers because we have had some difficulties, especially during this autumn. But we now are building more apartments, and we're also doing some collaboration with the local hotels. So hopefully we can tackle this problem and it won't be an issue later on. But we could offer as good situation as it is in Lahti. So like again, I said, if you apply, you will get it. And usually the rent in a shared apartment would be 350 euros to 450 euros. This is a bit more expensive due to the fact that it's a bit more expensive area as a whole. So it's closer to the capital city. So it is what it is. And good to know also that the apartments for families are more expensive. So please be aware of this if you travel with families, especially master's students. And it's important to know that due to some legislations, the families are not allowed to live in studios. So just keep in mind that. These are some of our facilities, and this is like a typical studio apartment. So you can see the surfaces here. And these are some of the prices that I collected in the beginning of this semester. So usually the lunches are, like I said, from 2 to 4 euros. The sports pass 35 euros. And then we have the Finnish student health services. They offer mental health care, dental health care, and general health care. In addition, you will need an insurance in case of emergency. But this is something that is quite good and affordable. Then there is compulsory student union fee. But if you pay this fee, you're allowed to have a student card. And with this card, you can get these more affordable lunches as well as multiple other discounts. So there are like 100 in the Frank app. And it's especially very beneficial if you use the public transportation. So very good to know. What else? Coffee at a cafe, roughly like 3 euros, so quite expensive. But then for students, usually the students get discounts, and there are always more affordable options available. Now, how can you apply? This is what was asked. Okay, so we have still admission going on. Very important to know, actually, the business program will close in 2 days. So it's getting full. So if you're interested in business, please apply as soon as possible. And for the others, basically, we're looking at 3 things when it comes to the bachelor's programs. We're looking at your overall average in your high school diploma throughout the whole high school, not just the last 1 or 2 years, okay? The whole high school. And in technology, the minimum GPA is 70% in all study fields, okay? Then you must have studied advanced mathematics, and your GPA has to be 80% or over. In computational engineering, it's even higher, so 90%, okay? And some natural sciences, physics and chemistry. And there's no minimum requirement here. So this can be only even 1 course. It doesn't matter. You can have studied it like the first year in your high school. It's perfectly fine, all right? And then we're looking at language test results. Now, in case you would have studied your whole degree in English, unfortunately, if you studied in Thailand, we will still require a language test result. So this is for the majority of countries in the whole world that we actually require this. Yeah. And IELTS, one good example of a test, and the IELTS online, you can do that very quickly. But I can actually just show you all the exams that we accept. So if you go to our website, you go to studies, apply to LUT, and then applying to bachelor's programs, it will take you to this page. Regular admission is for people that have studied in Finland. So we're looking at rolling admission, okay? And this is open until the end of March. Here's some basic information about the rolling admission. In the admission, you can apply to 1 program. Okay, only 1. And this is very, very important because this is an extremely straightforward admission. If you meet the minimum criteria and you submit the correct documents on time, most likely you're going to be accepted if there's still places available in the program. But this will also mean that you will get the results within 4 weeks.
So if you apply today, you're going to get the results in mid-January. And then you also need to accept the study place quite fast and pay the tuition fee. So this is for people that are serious. If you then think that, okay, maybe I don't want to apply for this program, I want to change, you can submit another application, but then the previous one will be demolished. So very important to know. So one program only, okay? Now let's look at the admission criteria. So we can look at the, here you can see the eligibility requirements, like I mentioned before, okay? And then there's also multiple degrees that you can apply with. So Cambridge, IB, if you have not studied enough mathematics, or you don't have the GPA of 80%, you can actually also do an online mathematics test and prove us your skills. So this is also possible, all right? Or you can apply with SAT. And like I said, you may apply with an unfinished degree, you just need to graduate by the 31st of August. We will evaluate your grades until the day you submit the application. We don't put an emphasis on the final examinations, so you don't have to really worry about that, as long as you have been consistently successful in your studies, okay? Now, when the language test is required, these are actually all the language tests that we accept, and these are the minimum scores. So quite a few that we actually do accept, and there's a variety of them. And also these, if you're in a hurry, I recommend also these online tests, because you can get the results within 5 to 8 days, and you can do the test at home, so you don't have to worry about traffic, for example. Okay, now this was about rolling admission. And like I said, only one program at a time, and you will not be compared to anyone else. You will only compete with yourself and time, so you have to be fast. So like I said, business program is going to close, even though the rolling admission is open until 31st of March. And I also heard that, for example, mechanical engineering is going to be filled quite soon. So please do submit your application as soon as possible if you're interested in LUT. All right. Now we also have regular admission for all master's programs that is actually open at the moment. There you need to check out the program-specific admission criteria. You can actually apply to multiple programs, but there are some limitations according to the study fields. So I've listed here the number of programs that you can apply to. And again, you can apply with an unfinished bachelor's degree, but you just have to graduate by the end of August next year. And you have to prove your English language test results, and you will actually get the results in 1st of April 2025. So quite soon. And here in this admission, you will be compared to other applicants, so it's not as straightforward as the previous one. And you can check for more information on our website and ask help from Natti. She knows how to do this. She's very qualified in helping people to apply for master's programs. And of course, you can ask from me and then our admissions team. They reply really fast. All right, and as I said, we are the most trusted institution in Finland. We have actually the best reputation also. And in a nutshell, top 300 institution, good quality education, and quite affordable and relaxed student life. Now, I also want to quickly tell you a little bit about LAB. So LAB University of Applied Sciences, we have this double system in Finland. So we have a Universities of Applied Sciences, and then like science-based institutions. Universities of Applied Sciences are not internationally ranked or anything. So they're like a nationally quality labeled. LAB is 5th biggest in Finland, and it has at the moment 10 bachelor's degrees available for you. And again, here also very nice amount of partners that you can then go and pursue your exchange studies. The system in Finland works in a way also that some of the programs are only available in these UISs. So for example, tourism and hospitality, you cannot really study that in university, and also healthcare is something that is usually only in UISs available. Now, in these, the programs that you think, okay, so I offer here also technology, and then I offer, for example, business as well. The difference is that when you graduate from a UIS, you have also very practical skills. So with this bachelor's degree in Finland, you can actually get a job.
But when you study in a science institution, we usually expect you to also study a master's program. When you get accepted to LUT, you will have the right to study a master's as well. You don't have to, but you can, okay? But this is the kind of the difference here. So for example, in business, in LUT, you would study marketing strategies, etc. In lab, you would do the same, but in addition, you would study how to actually create a successful social media post that will get engagement and many viewers. So this is like really, really, really hands-on and practical. And that's not to say that education and universities in Finland would be practical as well, but there is like a huge difference in this sense. Now, very many programs available here as well. Good to know. So paramedic nurse, public health nurse programs only available in UASs, and so these programs with the degree, you can actually work in the whole of Europe. So you will get the necessary documents to do that. And also we have one program in fine arts and design. So this is really like creating sustainable products. And there's a lot of studies of they're taught together with the business faculty. So basically half of the program is actually business studies. So you will know how to create a brand of your own, how to do sales, how to do accounting, etc. And then there's lots of courses related to sustainability, and then of course the basics of arts and etc. So quite a nice and unique program. And then of course tourism and hospitality. Now, Nati, do we still have time to watch the video? What do you think? Yes, sure, go ahead. Okay, all right, so let's do this. So I will show you our campus because again, I want to show you our facilities and the equipment that we use, because I think that's also the strength of UAS. So this building is right next to the campus building of LUT. So we have our own teaching kitchens and restaurants. Here you can see also the indoor sports facilities. We actually have our own ambulance just for teaching, which is very unique. And in the UAS, it's important to know there's also compulsory traineeship. There's some programs even 90 credits. So a year and a half, you will be working in an organization. All in all, again, I would say that the facilities are quite modern. And here they're testing when the material will crack. How much pressure can you put on it? And the same coffee place, because you can actually walk inside lab to LUT, so street cafe. And the same library as well. And all in all, it's very important to know that all the services are the same. So if you want to, for example, use the student healthcare that is also available for you, all the sports facilities or the career services, everything is the same with our institutions, because actually LUT owns lab. So this is why this is the case. Okay. Now, then I want to show you. Okay. Just a second. Let's go here about the prices. So this is a bit more affordable. So 8,000 euros and similar scholarship schemes. So for the first year, early bird discount is available.
and it's roughly 20%. And again, similar system. So if the student conducts 60 credits, then they can get the scholarship of 50% for the next year and after that as well. No additional competition. So very, very similar. Now admissions. For lab, we have 2 admissions per year. The next one is coming on the 8th of January 2025, so separate application, and there are some programs available, and then the others will be open during July 2025, okay? And these that will be in the July admission will actually, the studies will start in January 2026, so important factor to know. Now, due to the national change in the legislation, that came into place in the beginning of this month. In the whole of Finland, there's going to be an application fee of 100 euros. This is national, and this is also linked to the semester. And with this, so spring and then autumn, all right? And with this fee, you can actually apply to multiple institutions in Finland, so that's good to know. And for LUT, this does not still take place, but for lab already for the autumn 2025 studies, this is already compulsory to pay. All right, so one important thing to know. When it comes to applying, the applicants are ranked based on their averages and then also the language certificate scores. Everything is basically available on the website. I can show you that just quickly. So here, lab.fi and then separate application. So here you can see basically all the programs, then they show you which campus. For example, I love this, that you can study business in both campuses. You can just choose which one you want to, which one you prefer more. And then we explain everything here on the website, and then we explain what the required documents are, what are the deadlines, here are the English language tests, and then how we evaluate the students. Let's go down, and then you can apply with an unfinished degree, you can apply with SAT results, and then there's also the timetable of everything, and then for the January 2025 intake. And if you have any questions, you can always contact admissions@lab.fi, but Natsi is your first contact, of course, in this case. Yes, so this was about lab. Just a second, and I thank you at this point so that we have still some time for questions. So please do follow us on social media. You will always contact me as well, and of course Natsi, and yeah. I will let our student now tell you a bit about his personal experiences at LUT, so you will have the most reliable source of information here, which is really good and valuable. So thank you for Natsi organizing this, and 𝗟𝗧 for joining us today. Thank you. Thank you so much, Mia. And absolutely so excellent and full of useful and all needed information you have collected for us for this session. Before you leave, we have 2 questions on Zoom from the students. We have 2 questions for you. How many kind of scholarship have you provided for international students? I think you have already told about scholarship. So I think the student have already received information. Yes. Yes, So I can also I will send a link to the Zoom link. Yeah, you can put on the Zoom. Yes. And then there's actually, in the case of science and engineering programs, you don't need an SAT. But if you have done an SAT, you can also apply with that. But it's not compulsory, just so you know. Do you need SAT, right, Miss Leto? Sorry? I don't need SAT score. You don't need right? that. No. But Just if you have just it, IO, you can just use IO it. score. Right? Yeah. Yes, because I have this is a big question that I need to take into consideration, because when I have explore more information about the university in Finland, especially Aalto University, I see that the university who want to apply in the business economics or some technology need SAT score, but I'm not sure, so I need to ask you for this information. Very so important question. Yes. because
Yeah, Okay, and it's good I to know. understand now. Yeah, Yeah. yeah. So all the institutions in Finland have their own admission criteria and own criteria and everything. So very good question. And it's not compulsory, it's only optional. So if you want, you can use your SAT, but you don't need to do an SAT at all to apply to LUT. Yes, just apply for IELTS, right? IELTS score, right? But not Yeah, not IELTS SAT, is right? one. Yes, IELTS is one optional. The language test result you will need, nevertheless. Yeah, because I have a heart for technology and engineering who need for this. So I'm not sure about that because it's specific programs for a student who interest. So okay, thank you for answers. Okay. Thank you for the question. Yes, thank you. Yes. Well, you need to select one of those, so you don't need both. Actually, it means so. If you choose to apply with IELTS, then you apply with IELTS. If you choose to apply with SAT, then you go ahead with SAT. So you don't need both. That's the things. I hope you Thank get all you. Thank the you. yeah. I Thank hope you. you got all the information today from Miss Mia. And next, we will have a sharing session from our students. These are our students who have been accepted to LUT. We have both bachelor and master degrees. And today, of course, we have one of those students to give you information or sharing session with us. So are you ready? If you are ready, please welcome. Well, คุณสุรจิตค่ะ Master of International Business and Entrepreneurship. He is current a student of LUT who has been accepted and started to study in LUT in August or September in LUT, and he is now currently in Finland, Lappeenranta. Please welcome. ครับผมสวัสดีครับผมชื่อสุรจิตดันวงศ์ดอนครับชื่อเล่นชื่อเบสผมตัวผมเรียนจบปริญญาตรีคณะInternational Business Management ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดนะครับและตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่LUT คณะปริญญาโทคณะ International Business and Entrepreneurship ครับผมและในส่วนของเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกมาเรียนที่ประเทศฟินแลนด์เพราะว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะครับผมอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำมากเป็นประเทศที่มีอันดับของการศึกษาเป็นอันดับหนึ่งของโลกและมีอากาศที่สะอาดทำให้การใช้ชีวิตที่นี่มีสุขภาพดีและมีความสุขในการใช้ชีวิตครับผมในส่วนของผู้คนของประเทศฟินแลนด์ชาวฟินแลนด์เป็นผู้คนที่มีระเบียบวินัยสูงมากครับและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่รับมอบหมายเป็นอย่างดีครับผมและเหตุผลที่ผมเลือกสมัครมหาวิทยาลัย LUT เพราะว่าตัวผมที่จบปริญญาตรีนั้นที่เพิ่งจบเมื่อปีที่แล้วนะครับผมยังไม่มีประสบการณ์การทำงานแต่มีความต้องการที่จะมาหาประสบการณ์การเรียนและการทำงานที่ต่างประเทศผมจึงมองหามหาวิทยาลัยในประเทศฟินแลนด์แต่มหาลัยส่วนใหญ่ในประเทศฟินแลนด์สำหรับการรับสมัครของปริญญาโทเนี่ยเขาจะต้องการประสบการณ์การทำงานขั้นต่ำอย่างน้อย2 ปีแต่ว่าพอมาหาดูดีๆเจอที่มหาวิทยาลัย LUT เขาเปิดโอกาสให้คนที่เรียนจบแต่ยังไม่มีประสบการณ์การทำงานได้เข้าเรียนผมเลยเลือกสมัครที่ LUT ครับผมส่วนขั้นตอนการสมัครของผมขั้นแรกของผมคือผมได้ติดต่อกับพี่นัตตี้จากทาง Nextbook Finland ก่อนโดยทาง Nextbook ได้ดูแลในเรื่องของการยื่นเอกสารเข้าสมัครเรียนให้ตัวผมครับผมและโดยการสมัครนั้นของผมสมัคร2 รอบแรกของผมรอบ Early Bird ผมส่งเอกสารสมัครทั้งใบทรานสคริปต์ใบจบของผมแล้วก็ตัวผลสอบ IELTS ครับผมแต่ว่าคณะที่ผมเลือกในรอบ Early Bird นะทางมหาลัยแจ้งว่ารายวิชาที่ผมมีในทรานสคริปต์ผมไม่พอที่จะสมัครเข้าเรียนในคณะที่ผมเลือกในตอนแรกทำให้ผมต้องสมัครในรอบ Regular อีกทีครับผมแล้วผมจึงมาสมัครคณะที่ผมเรียนก็คือ International Business and Entrepreneurship ในรอบ Regular ซึ่งขั้นแรกในการส่งไปสมัครของรอบ Regular จะต้องส่ง Letter of Motivation ที่จะแจ้งว่าทำไมเราถึงอยากเรียนในคณะที่เราเลือกนี้โดยการเขียนนี่จะมีข้อกำหนดแตกต่างกันไปตามแต่คณะครับผมโดยของผมต้องเขียน Letter of Motivation อยู่ประมาณ500 คำให้ไม่เกิน500 คำครับผมและหลังจากที่ทางมหาลัยได้เลือกแล้วว่าเราผ่านรอบแรกเข้ามาแล้วผู้สมัครจะต้องอัดวิดีโอตอบคำถามการสัมภาษณ์ของทางคณะโดยคำถามจะต่างกันไปแต่ละคณะนะครับ
ในส่วนของผมคือผมจะต้องตอบคำถามว่ามันจะมีหลายคำถามแต่หลักๆก็คือจะประมาณว่าทำไมผมถึงอยากเรียนที่มหาวิทยาลัย LUT ในคณะ International Business and Entrepreneurship แล้วก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเคสทางธุรกิจว่าเราจะแก้ปัญหาของเคสธุรกิจนี้ยังไงโดยเราจะมีเวลา1 สัปดาห์ในการเตรียมตัวเกี่ยวกับการตอบคำถามแล้วก็อัดวิดีโอส่งทางมหาลัยครับผมและในส่วนของการเรียนในการเรียนที่ม LUT สำหรับป.โทจะแบ่งเป็น2 ปีการศึกษาโดยแต่ละปีการศึกษาจะมีอยู่2 เทอมโดย1 เทอมจะมี2 พีเรียดครับผมโดยแต่ละพีเรียดจะมีเวลาประมาณ7 สัปดาห์เราจะต้องลงเรียนให้ครบอย่างคุณมีได้แจ้งไว้ว่าปีนึงแล้วต้องเรียนให้ครบ60 หน่วยเพราะฉะนั้นของผมก็คือทั้ง2 ปีการศึกษาผมจะต้องมีหน่วยขั้นต่ำ120 หน่วยแต่เราสามารถเรียนได้มากกว่า120 หน่วยครับผมตามที่เราสนใจตามรายวิชาที่เราสนใจครับผมในการลงเรียนนั้นเราต้องมั่นใจว่าในแต่ละพีเรียดว่าวิชาที่เราจะลงเรียนนี้จะไม่มีการอ่าตารางเรียนชนกันหรือชนกันให้น้อยที่สุดครับผมโดยหากว่าถ้าเราเกิดว่าไม่มั่นใจว่าเราควรจะลงวิชาเรียนตัวไหนก่อนหลังเราสามารถขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยได้ครับผมและการเรียนที่มรุตนี้เขาจะเน้นการนำทฤษฎีลงสู่การปฏิบัตินะครับโดยการที่เอาลงสู่ปฏิบัตินี้เราจะทำผ่านการเขียนเปเปอร์หรือนำทฤษฎีที่เราเรียนเนี้ยมาวิเคราะห์เคสธุรกิจจริงๆในบางวิชาครับผมและในส่วนของถ้าเป็นส่วนเอนจิเนียร์จากที่ผมสอบถามเพื่อนผมมาอีกทีเขาบอกว่าโอเคในกรณีการที่เราเรียนเป็นภาคทฤษฎีเสร็จแล้วเนี่ยการปฏิบัติของเขาอาจจะเป็นในกรณีที่เขาทำเข้าทำสอบแลบหรือทำแลบหรือทดสอบการสร้างโมเดลทดสอบตามทฤษฎีที่เขาเรียนมาครับผมส่วนในด้านของห้องพักตัวห้องพักที่ผมพักอยู่จะเป็นห้องพักเป็นห้องแชร์ครับผมโดยจะมีห้องนอนแยกกันอยู่2 ห้องนอนโดยผมกับรูมเมทจะนอนกันคนละห้องแต่จะแชร์ห้องน้ำกับห้องครัวกันนะผมแล้วผมจะขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราสมัครแล้วเราถูกaccept จากทางมหาวิทยาลัยแล้วผมขอแนะนำว่าให้รีบจองห้องพักเลยครับเพราะว่าห้องพักที่มหาวิทยาลัย LUT ที่รัฐพลันต้าเต็มเร็วมากและมีปัญหาที่ว่าห้องพักไม่พอต่อจำนวนนักศึกษาครับผมเพราะฉะนั้นถ้าถูก accept แล้วให้รีบจองเลยครับผมในด้านของ culture shock ตัวผมไม่ค่อยมีปัญหาด้าน culture shock ครับผมเพราะว่าตัวผมทำการบ้านเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์มาระดับหนึ่งก่อนที่ผมจะมาเรียนครับก็เลยไม่ช็อกมากแต่ว่าที่ผมจะยังไม่ชินหน่อยก็คือเวลาเราข้ามถนนรถบนท้องถนนเขาจะหยุดให้คนข้ามถนนก่อนเสมอครับผมอันนี้คือผมยังไม่ชิน ในส่วนของด้านอาหารตัวผมไม่ได้มีปัญหาด้านการกินอาหารครับอาหารที่ฟินแลนด์ผมกินได้หมดแต่ว่าสำหรับคนที่ทานอาหารรสจัดอาจจะไม่ชินครับเพราะว่าอาหารที่นี่รสอาจจะไม่จัดมากอาจจะออกไปทางจืดหรือเลี่ยนด้วยซ้ำครับผมในส่วนของอาหารในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยนะครับจะเป็นแบบบุฟเฟ่ที่เราสามารถมาเติมกี่ครั้งก็ได้โดยราคาสำหรับนักศึกษาเวลาใช้ส่วนลดของนักศึกษาจะอยู่ที่ 2.95 ยูโรสำหรับอาหารมื้อแรกของวันที่ทานที่โรงอาหารนะครับแล้วส่วนของอาหารที่ผมกินอยู่ที่หอพักผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปโดยที่ราคาจะไม่แพงมากแต่ผมจะขอแนะนำว่าสำหรับคนที่กินชอบกินข้าวหรือกินข้าวเป็นประจำผมขอแนะนำว่าให้เอาซื้อหม้อหุงข้าวขนาดเล็กจากประเทศไทยมาด้วยครับผมเพราะว่าถ้ามาหาซื้อหม้อหุงข้าวที่นี่อาจจะราคาแพงสักนิดนึงและข้าวหอมมะลิเราสามารถซื้อได้ในร้านค้าทั่วไปในประเทศฟินแลนด์นะครับเขามีขายครับผมและในส่วนนี้ผมต้องขอบคุณมอรุตเป็นอย่างยิ่งนะครับผมมอ LUT ที่เปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างผมเข้าเรียนระดับปริญญาโทนะครับและที่ขาดไม่ได้ครับผมต้องขอบคุณทาง Next Move Finland ที่คอยดูแลผมตลอดการตั้งแต่การเริ่มสมัครเรียนเลยนะครับและในฐานะที่ผมจากบ้านมาไกลเพื่อมาศึกษาในประเทศฟินแลนด์ผมมีความเชื่อมั่นมีความไว้วางใจและมีความรู้สึกมั่นคงและไร้กังวลนะครับในการมาสมัครเรียนกับพี่นัตตี้เพราะพี่นัตตี้ดูแลนักเรียนและนักศึกษาอย่างดีคอยให้คำปรึกษาในเรื่องการใช้ชีวิตในประเทศฟินแลนด์และให้ความสบายใจเหมือนมีญาติผู้ใหญ่คอยดูแลในประเทศฟินแลนด์เลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ thank you so much ขอบคุณค่ะมีคำถามไหมคะถ้ายังไม่มีค่ะวันนี้เราจะชวนน้องเบสคุยเนาะชื่อเล่นชื่อน้องเบสชวนคุยนิดนึงสักสครับผมองสามคำก่อนที่เวลาจะหมดค่ะสักประมาณ5 นาทีนะคะก่อนที่เซสชันจะปิดค่ะวันนี้ค่ะเราก็มีโอกาสนะคะที่จะเชิญน้องเบสให้มาแบ่งปันนะคะประสบการณ์ตรงที่ตั้งแต่สมัคร
วางแผนการเรียนหอพักและอื่นๆค่ะคำถามนี้ค่ะก็น่าจะเป็นจากหลายๆผู้ปกครองค่ะที่เอาจริงๆคะเวลานัตตี้ทำ consultation ค่ะฟินแลนด์หนาวทำยังไงคะฟินแลนด์หนาวทำยังไงคะแต่ว่าโชคดีค่ะเวลาน้องเบสมาในช่วงก่อนท้ายซัมเมอร์ยังได้มีเรียกว่า touch of summer ช่วง end ช่วงปิดท้ายซัมเมอร์นะคะทีนี้ในฐานะที่เราได้เห็นซัมเมอร์แล้วก็วินเทอร์รู้สึกยังไงบ้างคะและปรับตัวยังไงคะสำหรับผมในช่วงซัมเมอร์ตอนที่มาอากาศเริ่มเย็นแล้วครับแต่ว่ายังไม่เย็นมากแล้วตัวอากาศจะค่อยๆลดตัวอุณหภูมิจะค่อยๆลดตามเดือนจนถึงช่วงวินเทอร์ครับผมก็เลยมีเวลาในการปรับตัวกับอุณหภูมิที่ต่ำถึงขั้นติดลบพอสมควรครับค่ะแล้วการแต่งตัวเป็นยังไงบ้างคะการแต่งตัวในช่วงซัมเมอร์ผมอากาศยังไม่เย็นมากผมก็จะใส่ฮูดธรรมดาฮูดดี้ครับเป็นเอ่ออุปกรณ์กันหนาวได้ระดับหนึ่งครับผมส่วนในช่วงฤดูหนาวในช่วงฤดูหนาวที่เป็นวินเทอร์ที่อุณหภูมิติดลบอันนี้คือแล้วแต่บุคคลนะครับเพราะว่าตัวผมไม่ได้หนาวมากผมก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนาๆหน่อยตัวหนึ่งแล้วก็กางเกงขายาวครับอันนี้คือเป็นหลักแต่ว่าถ้าอากาศติดลบจริงๆแบบติดลบมากกว่า-10ผมแนะนำว่า ให้เตรียมฮีทเทคที่เป็นเสื้อหรือกางเกงซับในของทางยูนิโคลมาไว้ใช้ด้วยครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวทำให้อุณหภูมิเก็บอุณหภูมิเราได้เป็นอย่างดีครับทำให้เราไม่หนาวมากเวลาอยู่ข้างนอกครับผมและในกรณีของช่วงวินเทอร์ที่เป็นอุณหภูมิติดลบนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ข้างนอกนานขนาดไหนด้วยถ้าเกิดว่าโอเคเราแค่เดินไปมหาลัยระยะเวลาประมาณ30นาที1 ถึง 2 กิโลเมตรถ้าอุณหภูมิไม่ถึงขั้นติดลบ 10เราแต่งตัวแจ็คเก็ต1 ตัวกางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าหิมะหมวกกันหนาวแล้วก็ถุงมือแค่นี้ก็พอแล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นอุณหภูมิมากติดลบมากกว่า 10นี่ก็คือครับฮีทเทคใส่ฮีทเทคเพิ่มด้วยหรือกางเกงหนาๆกางเกงเขาเรียกอะไรครับกางเกงที่บุกันความร้อนด้วยก็ดีกันความร้อนออกอะครับก็ดีครับผมค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะและอีกคำถามหนึ่งเนาะเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะเราเคยคุยแชร์ริ่งเรื่องการทำโปรเจกต์ที่ฟินแลนด์เนาะเรียกว่าถามว่ามีข้อสอบไหมก็มีแต่ทีนี้สิ่งที่เน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำโปรเจกต์ใช่ไหมคะอยากจะให้เล่าประสบการณ์การทำโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นคนเดียวหรือทำกับเพื่อนๆด้วยค่ะอืมในส่วนของในการเขียนรายงานเขียนเปเปอร์หรือโปรเจกต์กันนะครับอันนี้คือโอเคขั้นแรกแล้วแต่วิชาแล้วแต่ข้อกำหนดของแต่ละวิชาว่าเขาจะกำหนดให้เขียนใดๆยังไงบ้างแต่จากประสบการณ์ที่ผมทำมาส่วนมากเอ่อการเขียนโปรเจกต์ของมอรุทจะเน้นเป็นทาง scientific paper หรือ scientific research ครับผมโดยจะโดยทางอาจารย์จะเน้นให้อ้างอิงตัวรายงานจาก scientific article หรือ journal ครับผมแล้วในส่วนนี้การหา journal หรือ article ที่เป็นทาง scientific ที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาเนี่ยครับเราสามารถหาได้จากระบบฐานข้อมูลของห้องสมุดมหาวิทยาลัยซึ่งตรงทางมหาวิทยาลัยมีฐานข้อมูลในระบบห้องสมุดที่เราสามารถหาได้เกือบทุก subject เลยครับผมที่เป็น article ที่ publish นะครับทั้งของScience Direct Elsevier พวกนี้เราหาได้หมดเลยครับผม ค่ะขอบคุณค่ะทีนี้เอ่อที่เล่าให้ฟังค่ะการวางแผนการเรียนค่อนข้าง flexible เนาะเพียงแค่ว่าเวลาเราเลือก subject ที่เราเรียนไม่ overlap กับอีกวิชาหนึ่งนอกเหนืใช่ครับอจากนั้นถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะนักเรียนทุกคนจะมีเรียกว่าเหมือนกับกุญแจใช่ไหมคะที่ทุกคนสามารถเข้าอยู่ได้เรียกว่าเกือบ24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ใช่ครับผมเป็น magnetic key ครับผมค่ะนั่นก็คือว่าการศึกษาที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะค่อนข้าง flexible แล้วก็มุ่งเน้นให้นักเรียนนะคะเรียนในช่วงเวลาที่แต่ละคนสามารถจัดตารางเรียนเองได้ไปตั้งแต่การวางแผนเลือกการเรียนนะคะจนถึงช่วงเวลาว่างที่เราจะเรียกว่าเรียนยามว่างได้ด้วยเช่นกันค่ะใช่ครับรวมถึงค่ะ ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่า LUT มีหรือเปล่านะคะแต่ว่าหลายๆมหาวิทยาลัยจะมีเรียกว่า Library ออนไลน์นะคะซึ่งเราสามารถยืมหนังสือออนไลน์หรือว่ามีหนังสืออีบุ๊กให้เราอ่านด้วยนะคะผ่าน Library ก็จะมี Account ให้เราเลือก
นะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะหนังสือทุกเล่มก็ไม่ได้อยู่ในไลบรารีออนไลน์ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอยากจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ฟินแลนด์หนาวเราไม่อยากข้างนอกเราสามารถดูไลบรารีออนไลน์ได้ก็จะมีอีบุ๊กต่างๆหลายๆเล่มที่สามารถยืมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะค่ะสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้น้องเบสอยากจะแบ่งปันอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเอ่อให้ข้อคิดหรือว่ามีประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำคนที่สนใจมาเรียนต่อประเทศฟินแลนด์ไหมคะ อืมีม อื่นๆที่อยากจะแบบว่ามาถึงแล้วเราเจอแล้วไม่อยากให้คนอื่นเจอหรือมาถึงแล้วเจอสิ่งดีๆที่แบบว่าต้อง must do แน่นอนค่ะสำหรับการมาเรียนที่ LUT ที่ประเทศฟินแลนด์นะครับสำหรับผมจะขอบอกว่าการทำงานกับการทำงานกลุ่มการทำงานกับคนหลายๆชาติในมหาวิทยาลัย LUT เป็นสิ่งที่มีเป็นสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับผมมากครับเพราะว่าได้มีประสบการณ์ในการทำงานกับคนหลากหลายชาติตั้งแต่ทางฝั่งยุโรปเองทางฝั่งเอเชียฝั่งอินเดียแล้วก็ทางคนฟินเองด้วยครับผมก็คือ เราจะได้มีประสบการณ์กับคนจากหลายๆชาติครับผมซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องดีมากเลยครับผมได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะน้องเบสนักเรียนปอโทของเรานะคะ and Miss Mia if you're still online we are now about to close the session I would like to say thank you so much for having a time to join with us today and if we have next session again, so we'll absolutely will join together. But remember, as Miss Mia said, application period is ongoing. Please contact us for more information if you still need it. We will help you out. And yes, thank you so much for joining this session. See you next time. ขอบคุณค่ะสำหรับ Next Move Finland ค่ะขอบคุณน้องเบสและขอบคุณมิสมิยาค่ะที่เรา join session กับเราวันนี้ค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ข้อมูลครบและเรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์ดีๆจากน้องเบสด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ Yeah. Bye bye. Thank you.